Oleme tänasele aktusele palunud esinema ka majandusteaduskonna vilistlase ja kinnisvara eksperdi Tõnu Toompargi. Palun! Lugupeetavad lõpetajad, tänase päeva kangelased, lugupeetav rektor, dekaan, lugupeetavad õppejõud, külalised. On väga suur au siin kõnepuldis täna olla, väga tänulik selle eest, aga ise juurde. Alustuseks paar sõna iseendast. Minu nimi on Tõnu Toompark, ma olen kinnisvara analüütik, koolitaja ja konsultant, tegelen elamispindade turuga ja kõigega sellega, mis selles sektoris toimub, väga aktuaalne teema täna. Öeldakse, et need, kes oskavad, need teevad, need, kes ei oska, need õpetavad, kes õpetada ka ei oska, need konsulteerivad. Mina olen siis kahe viimase ala mees, koolitaja ja konsultant. Aga olgu öeldud, et olen ka siin majas TTÜ-s 10 aastat kinnisvara valdkonna loenguid pidanud. Hetkeks on see tee katkenud, aga loodan, et ainult hetkeks. Natuke kaugemast minevikust. Olin TTÜ 5-aastasest diplomi õppes 1994-99. See etapp mul õnnestus läbida nominaalajaga. Väikese pausi järel astusin 2002. aastal magistriõppesse. Ja 5-aastane diplomi õppe andis võimaluse, et magistriõppes tuli läbida 4 ainet ja teha magistritöö. No selle jaoks läks täiendavalt 5 aastat. Magistriõppe maksu maksin siis 4 aine magistritööpunktide eest, aga täna võin kartmata tunnistada, et tegelikult käisin ma palju enamates ainetes vabakuulajana või siis salakuulajana ilma siis ainete eest maksmata, aga täna võin seda julgelt tunnistada, kuritegu on aegunud. Minu sidemed tehnikaülikooliga on tegelikult sügavamad lähevad ajaloos märksa kaugemale. Minu toonase TPI majandusel lõpetanud minu vanemad, kes ülikoolis kohtusid, nii et olen isegi siis alguse tipis saanud, võiks öelda. Ja minu vanaisa Walter Toompark, ehitusinsener, on muideks siis mitme Tallinna uhke hoone, seal hulgas tehnikaülikooli kompleksi projekteeri olnud. Aga tuleme tänase päeva juurde. Miks ülikoolis käiakse? Mulle on meeldinud koolis käimise kohta lähenemine, et koolist on vaja 3 asja, ülikoolist siis samuti. Esiteks on vaja haridust ja teadmisi. Mu enda kooliajast üks näide, üks lugu. Meil oli õpperühma rahanduse, mis iganes laine nimi oli, seminar Kopli 101 hoone ruumis 236. Seminar oli hommikuti, kolmapäeva hommikuti kell 8, ja paralleelgrupil oli seminar kell 10 sama sisuga. Mina pidin tööl käima ja seetõttu siis käisin hommikul kell 8 seminaaris. Kursuse kaaslased korralike tudengutena magasid hommikuti, sest tudeng peab olema ju välja pohanud. Nemad läksid siis kõik kell 10 seminaari. Nii me siis veitsime mitmed kolmapäeva hommikuid endlistraga kahekesi finantside teemal. Lahendasime raha ajaväärtuse ülesandeid muud sinna maailma kuuluvat ja kahekesi liikusid asjad kiiresti, tehtud said seal ülesanded, lisaülesanded. Ja täna ma tean, et toonased hommikused seminarid heas seltskonnas kõva tööga on selle valdkonna mulle väga selgeks teinud. Et see on minu igapäeva töö üks osa. Aitäh, Enn, sellest on väga palju kasu olnud. Aga ainuüksi sellele faktile tuginedes võin mina väita, et hariduse teadmised olema tehnikaülikoolis saanud. Ja loomulikult on lisaks veel hulk teisigi õppejõude, kellelt on väga palju kasulikku kaasalt võtta. Teine, mis ülikoolist vaja on diplom. Selles osas mul midagi erilist välja tuua pole, sest olen tegutsenud valdavalt erasektoris, kus diplomi olemasolu on pigem teise järguline. Lisatasu kliendid diplomi omamise eest ei maksa. Aga siiski, diplomit on mul vaja olnud 2 korral, kus ilma poleks hakkama saanud. Diplomit oli vaja siis, kui soovisin saada kutseliseks koolitajaks. Teine kord läks diplomit vaja, kui soovisin saada riiklikult tunnustatud eksperdiks.
Koolitaja kutse saamine läks ladusalt, riiklikult tunnustatud eksperdiks saamisel huvitas asjaosalisi rohkem, diplomist rohkem siis minu kuritegude register. Aga olgu öeldud, et maksmata loengutes käimisega ma toona vahele ei jäänud ja riiklikult tunnustatud eksperdiks sain, sest kuriteoregister oli igavalt tühi. Nii et on sellestki kasu olnud. Ja kolmas, mis on oluline, mida ülikoolis saab, see on minu jaoks kõige tähtsam, see on sõbrad, seltskond. Tehnikaülikool on olnud koht, kus ma olen leidnud hulga tuttavaid, kellega ikka jälle tööasjus kokku põrkan, ühine ajalugu on hea algus kasulikeks ärisuheteks. Meil on pikki aastaid toimunud 2 korda aastas kokkusaamised, kus 2002. kuni 2010. aasta magistrid, magistrandid, kes pole võib-olla kõik lõpetanud, koos käivad väga viljakad kokkusaamised. Mul on magistriõppest tulnud ellu kaasa väga palju häid sõpru, kellega mitte nüüd päris igapäevaselt, aga iganädalaselt küll kokku puutume, suhtleme. Ja mis kõige tähtsam, magistriõppe on minu jaoks olnud koht, kust ma leidsin oma abikaasa, minu 3 lapse ema. Ta on parima abikaasa, kes mul on olnud, parimad lapsed, kes mul on olnud, aga olgu siis korrektsuse huvides öeldud, et mul on 1 abikaasa olnud ja 3 last rohkem ei ole. Ja kui see ei ole võit, kui see ei ole kõige tähtsam, siis mis veel on? Siit kokkuvõtteks, head lõpetajad, ülikooli teadmised on teil olemas, diplom ka nüüd kätte antud. Selles osas on asjad tehtud. Sõprade hoidmiseks on vaja teha veel 1 samm, et kontaktid ei kaoks. Ja tänased lõpetajad, kui kõik, kes on kunagi varasemalt TalTechi, Tallinna Tehnikaülikooli, TIPi või TPI lõpetanud, skanneerige palun QR-kood oma nutitelefoniga ja registreerige oma konto majandusteaduskonna vilistlasportaalis. Jah, tehke seda nüüd kohe, palun. Kõige lõpetuseks veel ühe tähtsa asja juurde. Kuivõrd kinnisvara turul kuumab, palusid aktuse korraldajad mul teile mõni hea kinnisvara valdkonna nõuanne anda, aga jäägu see meie vahele. Minu soovitus on, et proovige osta kinnisvara odavalt ja müüge kallilt. Või veel parem, oske väga odavalt ja müüge väga kallilt. Ma tänan teid kõiki kuulamast ja soovin tuult tiibadesse, head lõpetajad.